Ripengrang, ian Tetengkolo da·o anga sokbaha. Dakemni Chandramang tolatan dakpile angko cha·bokatjok. Ian angni Monster ripengrang, mairokom coming up. Oh my God! Nak taman gen bia da·o agangen na·simangna. Name tali aganpo bia. Angni bimang Jakruk tekemna biapde. Sengbo, sengbo, sengbo. Light natatna alamala. Aganpajokde. Ripengrang, angni bimang Jakruk tekemna biapde angnide jengjal ong·a tekemna so sobrang git record ka·na nangia ong·ode music-rang tarina nangba man·gen tekemna video-rang ka·naba nanggen, drone-rang nanggen, simode drone-ba man·aigen tekemna aro. Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksotaia angni gitalgipa video-na, dakemna da·alde anga na·simangna bang·a bang·ja Turani vlog-ko mo traffic jam angkungsan nikaigen na·simang. Dakemna chinga Jakruk mang donga. Aro Chandra i·bagen, Jakruk i·baenga. Dakemna na·simang nikanggen mo bisongkoba mesokatgen tango. Dakemna chinga kam on·titi donga mo showroom-chi uni gimin re·angenga chinga sakgittam. Bisongde ka rosong ong·gen, bisong re·baen ong·na mo. Ade late ong·enga saksan re·anggen ade bisong Chandra sakgni gario-sa re·baenga mo. Ade bike-ko re·angskagen, dakemna na·simang jojo video-ko niangbo matchotemina. Na·simang namnikode video-ko like aro share ka·atbo. Dakemna video-ko ripeng na·simang nina aro tengkon dakle. View ka·gipan bangjaenga mo, uni gimin chaba loss donga mo, neng·e neng·e rorama, na·simang nichina nian talatengachim, na·simang nina ong·jaengakon. Dakemna na·simang chakchike nipabo, na·simang nijagenchim ong·ode vlog tarijawa mo, na·simang nigenchim ong·ode tarigen, indiba nijagenchim ong·ode tarijawa, na·simang coming ka·atbo, tariboma tarinabe, na·simang coming ka·atbo mo, vlog tariboma tarinabe, na·simang coming ka·atbo, na·simang coming ka·atbo, unusa anga tarigen mo, na·simang coming ka·gipa bang·ode anga tariatgen, indiba coming ka·gipa bang·ja ong·ode tariatjawaha, na·simang niksona gita man·jawaha mo. Uni gimin na·simang coming ka·bo, na·simang coming ka·ode anga tariatgen, na·simang gital gital video-ko niksona gita man·gen mo, na·simang coming ka·atbo. Uni gimin na·simang share ka·atbo video-rangko aro na·simang angko hadal 60 gapat galbo. Dakemna na·simang angko Facebook page hadal 70 gapatani na·simang sakantikon mitela gisik ka·tong gimikchi. Dakemna da·ode anga Facebook-o hadal 70 followers-ko man·aha. Na·simang support ka·anina mitela. Dakemna na·simangna mesokatenga ian ong·a ripengrang. Ian Facebook page hadal 70 gapaha. Madike mitelpina na·simangko mo, na·simangko mitela gisik ka·tong gimikchi. Dakemna anga ino ia reels napakataha. Na·simang nina skode napang nibo mo, reels-rangko nina skode, na·simang napang nibo, follow ka·bo, na·simang nikrikaha mo, Hagai Rider Vlogs ine donaia. Aro ia mijalni showroom-ni video ripengrang. Na·simang napang share ka·atbo video-rangko, ia Facebook page-ko na·simang dakchakpabo mo ripengrang. Uni gimin na·simang namnikode like aro share ka·atbo aro Instagram-koba na·simang follow ka·na ualabe, Instagram-ba baita ong·a ripeng na·simang mesokatna anga Instagram-koba. Ian Instagram-ba 8964 ong·a ripengrang, na·simang namnikode ka·sapae napangemina share ka·atpabo mo video-rangko dakemna. Na·simang moto vlog-ko grongaina na·simangko mo. Bye bye. Hello ripengrang, sakantikon rimchaksotaia angni gitalgipa video-na. Dakemna da·o ian re·angjok na·simangko moto vlog-kosa grongaijok. Da·si na·simangna aganataha, ba·chi re·angenga inemna mo, New Tura re·angenga ine aganataha. Da·o anga re·angjok ian. Da·o anga saksansan ong·aia mo. Ripeng sakanti ba·chin dan sokbakujakon Chandra mangda. Bano sokon name bakatja toli sakate ja kabaia. Dakemna da·o anga saksan re·angjok ian ka·sinaba ka·singjok ade hudi sweater gani bajok mo. Dakemna traffic-ba da·alde agrepile ong·jaengakon. Bajal chibak ong·jama mijaode pring pring ong·san ong·bataia mo. Salode agre ong·kalja. Dakemna Dakemna ian Hawakkani petrol sokaha mo. Aro ian joljol re·anggen. Maibachina. New Turachina joljol re·anggen. Dakemna gariba tarak salaba man·dika da·ode mainanoba. Sound gamani gimin mo. Sound bewale jangkalaijok. Indiba original exhaust-sa ripengrang. Ong·ge chanchinabe. Bia exhaust ne bak tekakon nimna. Ito original-sa. Mamung jamo sound indiba jangbatanasan. Oh my God. Ia anga banon sokengnok, aba ma·sijamo. Banon sokenggen, agana bakatja bisongba, aba call ka·atachim desio. Rongkon sokengjok ine agata. Ka·sinsin re·angna nanggen, mainanoba tarak saloba sound jangangskagen, agre, uni gimin ka·sinsin anga re·anggen. Mikka wanapengakon ma maiken ma man dake kari sokbani gimin dakengjokma ma·sijajok. Ianoko ka·pilna bi·sarang changsatai. Ian Tetengko soka ripengrang da·ode anga iano naptam on·e cha·na sionga ripengrang, cha·e donbo, cha·e nikjagiparangde. Ripengrang ian Tetengkolo da·ode anga sokbaaha. Dakemna Chandramang tolatan dakpile angko cha·bokatjok. Ian angni Monster ripengrang, mairokom kaming ka·atbo slam siljama. Nihu bus re·baengaha. Dakemna sera berasa gari su·galjaemna. Dakpile gariba su·galja, number plate tekangaha ki·sango ripengrang. Mairokom krai nikam nikjama, sile nikam nikjagenamo. Indiba angade mandik tingtang nigimin tekaijok, maina inoba police-rang fine ka·genmo. Number plate-rangko warning on·a mejaon, ripengsani bike salangako rim·angkode rim·jachim. Indiba biko rim·sanigimin aganjok. Angko kamatanigimin agan teken ia aganjokmo. Anga tekbajok, dakemna na·simang name nikjaoba me dakkuna, name nikjaoba me dakkunamo. Indiba iango indicator tariatgen, iango indicator tariatjokode nambate nikaigen. Ripengrang na·simang jarina nangjawa. Anga da·o tekainokmo. Bang·a bang·ja somaini jaminon. Na·sim niksona gita man·gen. Dakemna aiao anga ia Versernaba black color tapnaba donga, na·simangna video tariake anga live on·naba donga YouTube-o, indakemna na·simang nisona gita man·gen. Ia Versernaba anga black color tapna tarienga, dakemna jamano na·simang nikaigen mo, na·simang nisoaibo video-ko, dakemna na·simang live video-ko nina jotton ka·bo, anga live ka·atgen, tekangode tapangode mo. Nibo manderangko da·osa sokba nibo ia da·si bibina angko dakpile seng·gnang ibata. Baita kantasarang ong·nampilajok sala ia manderang. Da·ode angan aro skang imna da·o angan seng·taina ia bisongko. Dakemna walangengaha, iarang late ong·ba hasile, unigimin walaijok, da·o, da·osa mo, showroom-an chipna plengenok. Suzuki showroom-an. Dakemna da·o Suzuki showroom-chi re·angpilenga ripengrang, na·simang niangaibo joljol. Da·o na·simang namsake angni video tarigipa donga, na·simangna video tariata, na·simang uko re·angimina nipabo, ka·sapae na·simang angna dakchakpabo mo. Na·simang re·angimina Facebook page-oba donga, aro YouTube-oba anga upload ka·ata, ian YouTube-nikoba na·simang niatpabo nikugijarang ong·genchimode mo. Na·simang dingtang dingtang garirangko sing·atenga, basakobarang B3-rangko ka·bo, basako Suzuki-na, basakoba maibana ine agatenga. Unigimin na·simang chingaba skatangde video ka·na man·ja, maina bisong showroom owner-rang, nokgiparang, manager-rang mo chingko ong·a mitosachaba ka·na gita man·a. Chingaba skatangde ka·ja mo aro maina chingaba skatang ian ka·e roaigen gipinni showroom-rangko. Unigimin chingaba bisong invite ka·atosa chingaba ka·enga, skatangde re·angede ka·gipa ong·ja mo. Na·simangni aganana chingaba maiki ange ka·aigen, ambino na·simang sab okam on na·simang nikaigen. Unigimin niangaibo. Nibo aro mailo indakpile traffic jam iarangan. Angko tole seng·atgipa. Dakpile traffic jam ong·enga mo aro mailo da·ode ian. Nibo traffic jam ong·ako. TV-ba donga inode, ia kojakko niatbo TV-koba nikna gita man·gen. TV-ni nongna gita re·barimbo na·simang. Screen mo, inode TV video-rang automatic on ong·e roaihon, ino. Re·angenga. Ia ong·ja, ia ong·ja. Ayo, sia. Ayo, mikkang wa. Indono man·ama man·dikjaoma? Welcome to GS24. Ia, jara bipangko cha·bokajokpile ruti sengsochok. Ha? Nangkra maina permission nangja sede. Na, jarakko. Oi, police-na case ka·gen ne, seng·rakna be. Amri thana kan rat kene nangko. Ini mandeko video ka·e be. Na·so bichara salam nama dia mo. Indiba. Ira. Andal pajan angkode bokki nikpaenga. Ripengrang dake na·simang gitrang record ka·na sikode bichi record ka·na gita man·gen, bia da·o aganatgen na·simangna. Name tali aganatbo bia. Angni bimung Jakruk dakemina biapde. Sengbo, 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 light natatna alamala. De, aganatpajok de. Ripengrang angni bimung Jakruk dakemina biapde angnide jengjal ong·a, dakemina na·song saobarang git record ka·na nangenga ong·ode music-rang tarina nangoba man·gen, dakemina video-rang ka·naba nanggen, drone-rang nanggenchimode drone-ba man·aigen, dakemina aro music video-nasa ong·ja, biarangnaba gimikan man·aia, photo shoot-naba nanggenchimode man·gen, dakemina angko contact ka·o maike man·gen, chanchinaba gnang. Angni phone number-ko na·simangna mingatna, 7005371656, call ka·naba man·gen, message ka·na gitaba man·gen, dakemina aro maiba ka ang channel number-ko ino man·rikja ong·ode angni YouTube channel-ba visit ka·na gita man·gen, na·song Jakruk Official nimna dono, unoba angni phone number-ko man·aigen. Nichenggipa sakantikon mitelbea. Dakemina na·simang. Dakemina da·ode ian Dakoboichi banoba restaurant napna am·enga. Mai baro, ma bar ma main ma masina dikode. Yo, man. Oi, chinga ia gitere ang nok jakasi gita ong·o nanggen. Dako bichina. Angni samde janggopa nok moichini nok bang·ani gimin. Oh my God. Wow. Ho, ho, ho. Traffic jam, dakle. Ripengrang. Dakemina chaba chingni man·gnina re·bamo. Mija video ka·gipaniko tangkarana re·ba chinga. Dakemina na·simang joljol niaibo video-ko, da·o chinga badia restaurant-chi anga na·simang nikanggen. Na·simang nanga video ka·an chotaigenmo. Ia saksa. Nepiming video ka·gipa ripengrang. Chandrani reels kal·gipako nikenga na·simang. Wak, do·o song·e donsokananpako reels kal·gipamo. Uming, biming, video kal·na re·miting bia kal·a reels iako. Agan sobone nang babanan bako kal·gipa. Nikenggen na·simang. Iako bisongna video ka·na on bia reels kal·a haiko. Iako. Oh my God. Petrol ra·na gita nanggen. Petrol ra·sina. Petrol. Ian Najing bajar gita do·baengjok ripeng da·ode chinga. Ari gariba tarie nanga, indicator-rangba teng·na achim. Mai rokom ong·gen diba. Oh my God. Wait, mijarake. Oh, chipnakoan bang·a dakple. Dakopre. Bachi anga. Ampati dao. Ya. Oh. Idao sri bang ya. Namanya onde, onde. Ongkuja. 500. 500, 500. 500-ni sipangar ripengrang. Ian tangkade. Oh, iarangde re·angsojokma, maikima. Ma senggenma, ma sojok. Where? Where is my friend? वो लोग कहाँ चले गया है? Oho, iarangde bachi re·angjok. Angkode gale katangjok. हमको छोड़ के कहाँ चले गया वो लोग? तो साला। Ripengrang ian sokjok, inon apna mena da·o, dikdiksa. Oh, adi banun ichi ke sandis kakia. Ha? Ai. Ian ripengrang, ichi da·o chinga napangna mea, da·osa. Gari lock ka·ba nagal mamung jahonde. Het, kai jatna nanggen. Agana man·jamo, lock kai donsango nampatgen. Hai, dikdiksa roimina re·na aigen. Dakemina ian da·ode chinga napangna gita am·engjok, bisong. Ai, da·alsa first nape nikchina am·enga, mijarang nikai nikaha. Deba da·alsa first napangna gita am·enga. Mai rokom ong·gen. Hu hu. Ian re·ange ripengrang, da·o chinga napangjok. Mai inggipa Gastronic Garden-na ripengrang. Hu hu. Oi. Helmet-ko mamang pura na. Maika? Helmet mamang pura. Re·baengaha. Hai, hai. Phone-chi ka·jari GoPro ka·enba. Ian ripengrang sa da·alsa first time nape nikenga mo. Iano re·baba dongja. Da·alsa re·baenga. Hu, hu, hu. Maika? An·seng, an·seng inoba, ripengrang, da·alsa first time re·baenga. Oh, iani gita sokbaichim nani da. Oh, re. MC Static mangni ne basi dira ira. Re·angna namjok, chede, mo bye bye dakbo. Bye bye, welcome, sakantinan. Jakgrikmangba re·ang nok, ia. Chandra Sangma, aro ia saksa donga. Iaba. Hi. Hi, dakbo. Bini git. Hi, hi, hello, hello. Bini git gital donga ne, pimang kal·gipa. Na·simang niksona gita man·gen. Na·simang anga video tarigen mo. Nangtangmasa aro bini channel-ko. Ui, ganang nok, nang nok. Maikiming nang·ni channel? Yes. Agan. Oh, Sawan Agitok. Sawan? Sawan Agitok. Sawan Agitok. Na·simang anga link on·atgen mo description-o. Na·simang aro video tarigen bini video-ko short na·simangna. Dakena walnam dakai nok ne? De, basakgiparang mo. Ne. Bisong ma re·ang nok, aba saksan isai nok mo bisongde gari aro sa angade bike ong·ani gimin re·angsoai nok. Liat nonggi nongjare mo. Askal isai nok bisongde ja·man re·bakanjok. Oi, dakoni ne? Walna. Oh my God! Dakemina ripengrang, re·angenga anga da·alde ian Dakopgreoni. Na·simang niangbo mo joljol video-ko matchote niangpabo. Oh my God! Sound mairokon ripengrang. Ripengrang dakemina sound gam·ani gimin na·simang teke salpanabe, exhaust teke salpanabe mo na·simang rimatchagen ong·jaode fine cha·gen. Agita. Bye bye. Ia, chakrangba ramarang ha kate man·a ong·ode, dakple. Namja chakrangde rama dongode mo. Iade junction, ia ore ka·sing salang inibo indicator donggija mo. Nigi yang tokaia. Dakemina na·simang namniko like aro share ka·atbo, gitalgipa video-rangko na·simang niksona gita man·gen. Dakemina Jakgrikmangni Chandramangni dongrikaijok, re·basoengjok mo. Bisongna gari osa, late ong·aigen anga, tarake re·na anga mo, somaiba. 8 baji nameha. Petrol-ba da·alde full stick ong·namaha, full ong·namaha. Aisi 500-ni chipimna. Oh. Oh my God, gasima gasima ripengrang na·simang comment ka·bo. Ia, video-rang namama namja. Namama namjama mo. Na·simangsa ma·sia nokode angade agatna man·jawa na·simangsa gasima gasima comment ka·bo. Aro comment ka·telbo mo na·simang tolnabe maina comment ka·bo. Na·simangni comment-ko nikesa angaba video tarina sionga dakple. Na·simangni comment-ko nikjagenchim ong·ode mo video-ba tarina arat kal·a. Wah! Police-rangba dongjaha, walude. Waltingeha da·o 8 baji nameha mo. Indakeba police-rangba da·o dongkaljawaha. Ma dongkugenma, kuri agaba agana man·ja. Dongon na·simang nikaigen non, iarangkon. Dongai dongkuenga kon, iarangan dongkuenga. Oh my God. Anga da·o ian, neba sokaha, Dell Mall sokaha ripengrang. Indake ripengrang, nisenggipa sakantiko mitela, na·simang chakchike nisoanina. Ia video-ko na·simang namnikgenchim ong·ode like aro share ka·atbo, aro na·simang gital gital video-ko tarie man·na gita mo. Indake na·simangko ia video-ko chakchike nianina mitela, nisenggipa sakantiko mitela, na·simang chakchike nianina. Next video grongtainaha. See you in the next video, guys. Sakantinan, bye bye.